Tarkud du'ai maksiatun, meninggalkan doa itu maksiat. Inoe miseue kan taduek ju sidroe teuh tarenungkan, tafakur. Dumna na siuroe simalam tameudoa bak Allah Subhanahu Wa Taala. Na tapike ju keudroe teuh padum na geuh tameudoa bak Allah. Sehingga gadoh tapike lé geutanyoe pakon Allah Subhanahu Wa Taala heuet lôn hana geupeutrok. Heuet Allah hana tapeutrok. Heuet Allah hana tapeutrok lé geutanyoe. Apui kheun haba Allah, feurman Allah, peurintah Allah hana tapeubuet lé geutanyoe. Kiban cara Allah geukabulkan permintaan geutanyoe. Miseue contoh meunoe. Tapeugah perumpamaan, perbandingan. Aneuk teuh nyang ka tapeurayeuk, nyang ka tarawat, tabi péng jajan, tabi pakaian, tabi makanan, ubena keubutuhan nafkah na keu jih. Tapi tahu-tahu lé aneuk nyan membangkang terhadap geutanyoe. Tayue seumeurat, tayue rhah pingan, han item, tayue rhah bajée, han item, tayue peugleh rumoh, han item, tayue jak sikula, han item, tayue jak beuet, han item, tayue nyoe, tayue jéh, demi kemaslahatan keluarga, demi kemaslahatan pendidikan jih, han item lé aneuk nyoe. Paih siuroe ikheun bak geutanyoe, "Lôn ayah, lôn neubloe Honda." Tatem bloe? Han. Pakon? Atra geutanyoe yue hana item. Pakiban cara jak yue geutanyoe untuk bloe Honda? Atra geutanyoe peurintah hana ipeubuet. Pakiban cara atra ipeurintah lé jih untuk yue, untuk bloe Honda, tajak peubuet lé geutanyoe. Hana logik, hana itamong lam pikeran atra-atra model meunan. Bak Allah Subhanahu Wa Taala lagée nyan cit. Peurintah Allah Subhanahu Wa Taala terhadap geutanyoe untuk taat, menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi daripada segala larangannya. Termasuk perintah Allah adalah berdoa. Ketika geutanyoe hana tameudoa bak Allah, hana tameulakée bak Allah, berarti geutanyoe ka tatinggalkan perintah. "Ud'uni," doa olehmu akan Daku, meulakée gata terhadap Lôn. "Ud'uni," perintah Allah. Watée hana tameulakée bak Allah sama dengan ka tatinggal peurintah Allah. Hana tapeubuet peurintah Allah. Maksiet bukon? Maksiet. Mungken Allah Subhanahu Wa Taala geukabulkan peue atra nyang talakée? Han mungken. Pakon? Atra nyang geuyue lé Allah hana tapeubuet. Mungken peurintah geutanyoe terhadap Allah untuk harapan meunoe, harapan meudeh geukabulkan? Han mungken. Pakon? Peurintah Allah gohlom tapeubuet. Maka jih geutanyoe bék meurasa sok suci. Kiban sok suci? Aneh, Allah Subhanahu Wa Taala hana atra lôn harap, atra lôn lakée, hana geubi. Atra nyang geuyue lé Allah ka abéh tapeubuet. Mulai nyang wajéb, mulai nyang sunat, mulai nyang wajéb sampai nyang sunat, sampai hal-hal nyang kecil. Na tapeubuet ka atra nyan? Meunyoe gohlom tapeubuet, jangan coba-coba menantang Allah terhadap segala permohonan doa geutanyoe untuk dikabulkan oleh Allah. Bék tajak paksa Allah untuk geukabulkan permintaan geutanyoe. Pakon? Bina peurintah Geuh nyan gohlom.